Ayɣer tikwal ad d-tafeḍ yiwen yettwaḥqar neɣ yettwaṭṭef en otage, ad tafeḍ iḥemmel neɣ il développe de l'affection vis-à-vis de la personne-nni i t-yeṭṭfen en otage neɣ vis-à-vis de la personne-nni i t-iḥeqren neɣ i t-yettḥeqqiren. Et encore pire, izmer ad tafeḍ même ad yuɣal ad ikkat fell-as, ad yuɣal ad t-yettɛawan, u ad yuɣal ad iddu ar idis-is. D wagi umi neqqar le syndrome de Stockholm, quand tu es sous emprise neɣ sous la menace, ma yili tettwaḥqareḍ sɣur yiwen, ma yili yettgalla deg-k quelque part, amek i neqqar dinna, neɣ yezmer lḥal iḥqer-ik, iwet-ik ahat, yella wacu k-ikkes, yella wacu yeṭṭef fell-ak, et cetera. Allaɣ-ik neɣ ton cerveau peut créer de l'attachement i wakken ad k-yeǧǧ ad tɣileḍ belli win akken i k-yettḥeqqiren, l'agresseur-nni-inek, neɣ win akken i k-yeṭṭfen en otage, d ayen yelhan i k-yebɣa. Ayɣer? Axaṭer c'est sa façon de te protéger, de survivre au trauma. Donc, ma yili tettwaḥqareḍ, ma yili tettwaṭṭafeḍ en otage, et cetera, yezmer lḥal ad d-tidireḍ des traumatismes, et allaɣ-ik ad k-ikellex i wakken ad tɣileḍ belli win akken i k-iḥeqren, neɣ win akken i ixedmen deg-k lbaṭel, d ayen yelhan i k-yebɣa, i wakken ur tettidireḍ ara des traumas. Donc, ad nruḥ, ad nruḥ, u ad nuɣal alamma d la survie. Donc, annect-agi akk ixeddem-it wallaɣ-ik i wakken ad isseḥbiber fell-ak, ixeddem ayen i iɣil belli d annect-agi i ilaqen neɣ i k-ilaqen i keččini.